Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩna wĩkwatyo nĩwĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla, nĩna ũkethya na na ũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Vilingi wa maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Atongoi Masakũ matongoew'e nĩ ngavana Wavinya kũkũlya Akamba kũũngama ĩtina wa Kalonzo Musyoka. Atongoi Ũkambanĩ kũkũlw'a kũkwatana na kũekana na ngusanĩsyo sya kĩ-ũteti. Ruto kũthingĩlĩĩla serikali yake yĩendeea kwaĩlya maũndũ ma kĩsomo vate kũtia mũmanyĩw'a o na ũmwe ĩtina. Na kaũnti ya Kitui kũweta kũkwatĩlĩla kĩsomo ĩtina wa alimũ kwambatw'a ndeve na angĩ kũandĩkwa. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye Sharon Ndinda no kũndetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩnĩtawa Betty wa Mwania. Nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, we nũkwona serikali ya Kenya Kwanza ungu wa ũtongoi wa President William Ruto ta yĩkĩĩte kĩthito kwaĩlya maũndũ ma kĩsomo va nthĩ ya Kenya? Kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915 na mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye, nĩvo tũkwĩthĩwa tũisisya maũtũmani maku. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana atongoi kauta matongoew'e nĩ ngavana wa kaũnti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩmaendeea na ũkũnĩa maleve ndongoi ya Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka maikũlya mbaĩ ya Akamba kũkwatana na kũkwata mbau Kalonzo savalĩnĩ ya kũkitĩa kĩvĩla kya ũpresident mwaka wa 2027. Maineenea kyathĩnĩ kya mathiko kũya Matuu, atongoi aa nĩmakũlya Akamba kũneena na wasya ũmwe na kwĩtha na ngwatanĩo, maivũthĩĩsya amwe ma atongoi ala meũvũthya woni wa Kalonzo kwosa ũtongoi wa mwaka ũsu wa kĩũteti. Ben Mwasao na maũvoo. Maineenea kyathĩnĩ kya mathiko ma nyinyia wa MCA wa ward ya Matuu, mũtũtia Eva Ndawa, atongoi aya matongoew'e nĩ Mwandu Wavinya Ndeti nĩmakũnĩa maleve mũtongoi wa Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka no kana kwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ ũsakũaninĩ wa 2027. Kũu mayenda mbaĩ ya Mũkamba kũkwatana na kũneena na wasya ũmwe. Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. Ithyonthe twĩ ma Wiper. Twĩ ma Wiper. Wamanyie kana twĩ ma Wiper. Wiper! Ona mwaitũ anaĩ wa Wiper. Ndawa ĩnĩsĩ. Nĩtwakwatĩanĩa. Tũkwatĩe His Excellency Doctor Stephen wa Kalonzo Musyoka. Kamũsyĩ ketawa kakeka ata? Na nĩ vinya nĩwĩsĩ Akamba manangiwe nĩ kei syana inya, kĩwĩu, kĩmena, kĩmondo, na kĩima. Yu ĩ, nĩmũkũlya mbaitũ, kĩima mwana witũ nĩkĩ? Ithyĩ tĩyĩke kĩla tũtonya na tĩyĩeke o Ngai. Tũkwatane, tũmũsukume ose ũsumbĩ wa kyaũ? Wa Kenya, kwani asu angĩ mena kyaũ kĩu Kalonzo ũte nakyo? O namo mayambĩĩisye o vandũ. Kibaki etisye kĩvĩla mala meana ana, ayĩsa ũtw'ĩka mũsumbĩ wa kyaũ? Wa Kenya. Ĩvinda yitũ nĩyĩvikie, kwoou tũkwatĩe His Excellency Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. Na andũ maitũ ma Matuu na ma Masakũ, mũimanya Wavinya nũmwendete. Kĩvĩla kĩĩ nĩ nakyo ti kyakwa, kĩ mwene, nyie ngũthũkũma wĩa wake, Ngai amũathime. O ĩngĩ, atongoi aya nĩmatũla mũtĩ ala methĩĩtwe maimũkima Kalonzo Musyoka, e vo ũla waĩ Seneta Mũthama Nduya katĩkatĩ wa atongoi angĩ. Nĩenda kwĩa Mũthama, na nĩnĩnamũtavisye na nĩenda ũmũtũngĩlĩĩla. Nyie Nganga wa Ngangani nĩ mũmũtei, lakini nĩ mwĩw'a kwa iĩnĩ. Mũthama we, nĩtaũnengie opportunity. We gave you an opportunity to serve the people of Machakos. We have also given your wife an opportunity to serve the people of Machakos. We etha mũka waku atethetw'e nĩ Kalonzo wa Musyoka, ndwĩ na haki yoyote o na ĩmwe ya kwĩsa kũneenea Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka. Na nyie Nganga wa Nganganĩ nĩ ndela ila imwe syĩyumĩtye kavyũ ũkũlĩ kũ make sure mũndũ ũla ũkũũngama mbee wa ndoto ya Kalonzo wa Musyoka, huyo tunapita na yeye. Inyw'ĩ andũ ma Matuu mwĩasya ata? Si munaona siku yenye maandamano ilikuwa 2024? Ni 2024, si ndio? Nani alikuja kwa street peke yake kusaidiana na Gen Z? Si alikuja? Sasa yeye ananiambia, tafadhali, badala ya yule mwingine anasema mshutiwe kwa mguu, sisi tutamshoot kwa ballot 2027. Ũtongoi wa President William Ruto nĩwatũlwa mũtĩ nĩ mũnini wa spika mbungenĩ ya Masakũ Stephen Nzue Mwanthi. Ithyĩ ta jamii, 2027, twĩ na mwana ũngamĩte kĩvĩla kya ũsumbĩ. Na ithyonthe tũũngame vamwe na twĩyũmbany'a nĩ kenda mwana witũ Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka akatonye kũtw'ĩka mũsumbĩ wa nthĩ ĩno yaitũ. Si tuko hapo sisi wote? Si tuko hapo sisi wote? Tunaona siku hizi mambo imeanza kubadilika. Tulikuwa tumeambiwa nchi itabadilishwa, tukuwe na bottom up system, sijui tutakuwa na hustler, sijui nini, lakini saa hizi hiyo maneno imeisha. Sasa tunaambiwa tunaenda Singapore. Lakini hata hatuhitaji, Kenya haihitaji kupelekwa Singapore. Kenya inahitaji a good environment yenye Wakenya wataweza kujifanyia kazi. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Mũthenya ũmwe ĩtina wa President William Ruto kwĩthĩwa na ũmbano wĩ mwanya wa kũnengane ilovia sya kũendeesya amũika ĩlembetanĩ ya Ũkamba, kyathĩ kĩla kĩtwaĩiw'e mũsyĩnĩ wa Masakũ, atongoi ma Ũkamba nĩmathuthw'a kũia ũtee ngusanĩsyo ila methĩĩtwe nasyo na kwĩthĩwa na ũũmwe na kũneena na wasya ũmwe, na maithokya President syathĩnĩ ta ii nzikaĩonĩ sya kwĩthĩwa na ũlũmu wa kwĩtya maendeeo ma mĩlatĩ mĩnene silikalĩnĩ. Aineena kavindanĩ kala ĩvikĩte kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kĩsionĩ kya Mang'elete, wodinĩ ya Ivingoni, Nzambanĩ, Kibwezi East nĩ kauntinĩ ya Makueni, mũsomi na mũtaalamu wa ũtongoi Doctor Maurice Wambua nĩwaweta kana mĩlengo ya kĩũteti yaĩle kwĩtha kĩsiĩi kya isio kĩvathũkany'o kũkosa maendeeo. Mũlei Mũlinge nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Nĩ kavindanĩ ka mathiko aa ma Salome Mĩnoo Ndunda ala maendee ũtũinĩ wa Mang'elete Ivingoni, Nzambanĩ, Kibwezi East, kauntinĩ ya Makueni, vala Doctor Maurice Wambua atũmĩie ĩvuso yu kya mbee kwenda atongoi onthe ma Ũkambanĩ kũia ũtee ngusanĩsyo syoo na kwĩthĩwa maithũkũma ĩmwe, na mũno ĩla mekũkitĩa maendeeo kũka ĩlembetanĩ yĩĩ ya Ũkambanĩ. Nthĩnĩ wa ndambũka sya President William Ruto kũnengane ilovia sya kũthanthasya amũika sya Nyota ila ũminĩte kũtambũka malembeta amwe, aingĩ ma atongoi ma malembeta asu methĩĩtwe maivika. Kĩndũ kĩla kĩtanaa kũsũwa Ũkambanĩ kumana na wanĩko wa atongoi ala makwata mbau silikalĩ na ala ma ngalĩko ya ũlei, ĩtambya ĩla Doctor Maurice Wambua ũkũweta yĩendee kũima Ũkambanĩ maendeeo. Aiweta ngwatanĩo ya atongoi ma ngalĩko ii syelĩ Ũkambanĩ vate ũsiany'o mĩlengo yoo ya kĩũteti nĩ ndũmu vyũ kũkitĩa maendeeo ala Ũkamba yaĩle kũkwata. Oyuyu, atongoi ala me kũu kwitũ mavikĩte vandũ ũkethĩa tũitetheka. Na tũilea ũtetheka nĩkĩ? Tũilea ũtetheka nũndũ wa atongoi kũemanwa. Atongoi ala me katika opposition, ala me silikalĩnĩ, mokitĩte ũkethĩa one silikalĩ nĩtũtethya. Nĩkwĩthĩwa Kenya ve andũ me silikalĩ, Ũkamba ve andũ me silikalĩnĩ, na ve andũ me opposition. Kwoou yu ĩ, ndonya kũlya atongoi onthe mew'ane. Na ũyĩthĩa no maneene na lũka ĩmwe, na ũyĩthĩa ala me opposition maneene na lũka ĩmwe, ala me silikalĩnĩ maneene na lũka ĩmwe, silikalĩ matũtethye wakati ũla matonya ũtethya me silikalĩnĩ. Nzikaĩonĩ sya kwenda ĩlembeta yĩĩ Ũkambanĩ kwongela vinya wa kũkita maendeeo silikalĩnĩ ya katĩ, Doctor Wambua ĩthĩthye ene nthĩ ĩlembetanĩ yĩĩ kũtũmĩa ĩvuso ĩla yĩendee ya ũandĩkĩthya wa akũni maimbe ma kula kwĩyandĩkĩthya kwa wingĩ na mũno amũika. Syĩndũ ii sitũ syĩkwĩtwa kula nĩimataa ĩla vookovika wakati wa kũaanĩa resources sya Kenya ĩno. Tũyenda, nĩsĩ andũ aingĩ vaa nĩmokĩlile masya nĩmekwenda siasa, lakini mayenda i siasa ũu, mwĩthe mwĩsĩ, nĩngũmwĩsũva ĩno kwa ndaya, kĩla mũndũ aende ũla wĩ ũtonya ũthi ũkũna kula akarejiste. Nĩkwĩthĩwa na yu kuma oyu bursary, nĩkwona ma MP nĩmambĩĩie manengane ayu bursary kĩtuonĩ kya ũkũnĩa kula, nĩ kana masisye vaa nũkũnaa kula, inyaaku nũkũnaa kula, ĩthaku nũkũnaa kula, maisye kana nĩmeũnenga kana kaku kyaũnĩ bursary. Methĩa kana kaku ndũkũnaa kula, ũilye ũnengwa. No wĩthĩe andũ maina kyaũ, maina nyundo. Yu ĩsu nĩ unfortunate, lakini vau nĩvo silikalĩ ĩno yitũ ya funny ya kũũ Africa yĩendee. Mũtongoi TV kuma Mang'elete Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. President William Ruto easya kana serikali yake yĩ mũsitalĩnĩ wa mbee kwĩkĩĩthya kana nĩyakwata kĩsomo mbau na kũnenga amanyĩw'a maũtũĩka ma kwĩyendeesya. Aineenea Karen kũya Ilovi, Ruto nĩwakathĩĩa matambya ala serikali yake yosete kwĩkĩĩthya kana vai mũmanyĩw'a ũnatiĩlwa na ĩtina maũndũnĩ ma kĩsomo. Meshack David na maũvoo. Mũsumbĩ William Ruto easya kana kĩsomo kĩthĩwa kya vata mũno kũvĩndũa nthĩ ya Kenya, ayathana kana silikalĩ yake nĩ kũkwata mbau kĩsomo kũĩkĩĩthya kana amanyĩw'a nĩ matw'ĩka athũkũmi aseo ĩvinda yũkĩte. In the transformation of Kenya, education is going to be at the center of that transformation. We just concluded examinations where 53% of learners joined STEM pathway. Our plan and target is to make sure that 60% of learners engage in the STEM space as we seek to build a professional, a highly professional workforce that will drive the transformation of Kenya into the future. Aineenea kũya Karen mũsyĩnĩ wa Ilovi, Mũsumbĩ Ruto easya kana nthĩnĩ wa myaka ĩtatũ mĩvĩtu, silikalĩ nĩyosete matambya ma kwĩana kũĩkĩĩthya kana vai kana kanatiwa na ĩtina maũndũnĩ ma kĩsomo. Over the last 3 years, we have significantly transformed our education sector. We have undertaken some of the most consequential reforms in our education sector to expand opportunity and to ensure that every learner has an opportunity and no child in Kenya is left behind. Kavindanĩ kau, Mũsumbĩ Ruto nĩwaendeea kũkathĩĩa ũthũkũmi wake ta maũndũnĩ ma ũiiti na ũkui wa kĩsevenĩ, ayasya kana mwaka ũũ silikalĩ nĩkwaka kĩwanza kya ndeke kya kĩwango kya ĩũlũ. 28.5 million Kenyans today are registered in SHA as part of our program of making sure that access to health is universal, reaches every citizen. Your Holiness, I know you use our airport. I just want to assure you that this year we will be building a new world-class airport. That will support not just Kenya as a hub in our region, not just our tourism sector, not just our conference sector, but also our business communities that use our airports for purposes of travel. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩĩtawa Meshack Nzei wa David. Mũandĩki wa ngwatanĩo ya alimũ KNUT ũvonge wa Kitui, Simon Mũtũnga Nding'o, nĩwaumbũla kana alimũ 50,000 kuma kauntinĩ ĩsu ya Kitui nĩmekwĩthĩwa mayambatw'a ndeve, vala angĩ 381 mekũandĩkwa nĩ silikalĩ kĩthitonĩ kya kwaĩlya kĩsomo kauntinĩ ĩsu ya Kitui. Aineena kavindanĩ kala ĩkomanĩte na alimũ kuma sub-kauntinĩ ya Kitui kya Katĩ, sukulunĩ wa mũsingi wa Muslim mũsyĩnĩ ũsu wa Kitui, Nding'o nĩwaweta kana kaunti ĩsu ya Kitui, nĩ kana ĩseso ya amanyĩw'a ma grade 10 ala maendee na kũlika nthĩnĩ wa masukulu ma secondary kana senior secondary, ũtalo woo nĩ mũnene nĩkwĩthĩwa nũneyumĩlĩtye vanene, maiweta kĩthito kya alimũ na asyai nĩkyo kĩnokĩlĩlye maũsũngĩo maseo. Kaunti ya Kitui, alimũ 50,000 nĩmo mekwambatw'a ndeve na angĩ 381 mayĩandĩkwa kũtetheesya kũkĩlya kĩsomo vaa kauntinĩ ya Kitui. Ũu waumbũlwa nĩ mũandĩki ngwatanĩonĩ ya alimũ ya KNUT, Simon Mũtũnga Nding'o, kavinda kala ĩkomanĩte na alimũ vaa mũsyĩnĩ wa Kitui. Alimũ nĩtũnathiwe nĩmakũpromotiwa 50,000 kuma 25,000 mwaka wa 2025. 2026, 50,000, 2027, 50,000, 2028, 50,000. Kitui County, mwei ũũ wa mbee, ĩtũkwandĩkĩwa alimũ ma primary 381, ala maanĩtw'e katika sub-counties. Nĩtũtũngĩa serikali mũvea. Promotions nineekiwe, na this time serikali nĩnatatie, na twĩenda maendeeo ũu. Ndingo nĩwakathĩa ngwatanĩo ya alimũ na asyai, vala waweta kana ngwatanĩo ĩsu nĩyatumisye amanyĩw'a aingĩ malika masukulunĩ ma sekondalĩ kũendeea na kĩsomo kya grade 10. Ngenda ũkathĩa alimũ maitũ na asyai maitũ nũndũ wa nĩtũnatransitĩe to grade 10, na myaka ĩla tũnatũmĩie katika primary school, junior school, nĩ efforts sya alimũ, nũndũ no twĩsĩ kwaĩ na matatizo. But today, tũivunia ta alimũ ma Kenya kwĩthĩa tũneekie kĩndũ kyaĩlĩte na syana syathi grade 10. Ndingo nĩwakathĩa silikalĩ ĩngĩ kwondũ wa kũlekya ilovia sya capitation, vala waweta kana nivikie ĩvindanĩ yĩla yaĩlĩte, na ii nĩsyũtuma alimũ matanyamaa. Nĩtũkathĩa silikalĩ nũndũ nĩnaetie capitation at the right time, tondũ president watwathie ĩla twathi State House. Ngyasya ithyĩ alimũ maitũ oyu, ithyĩ KNUT Kitui, we are ranked position one in Kenya nũndũ wa maũndũ aa twĩkĩte. Ũndũ wa mbee, kũtetea hardship allowance kwĩsĩla vala ve our deputy president, Kindiki. Kũtetea harmonized house allowance, kũtetea alimũ ala mena 45 years and above maandĩkwe under affirmative action, kwasya kana myanya yitũ ndĩkoswe na alimũ angĩ, na tweetĩkĩla TSC yatũtũngĩa alimũ ma Ilovi matũngwe Ilovi, na ala ma Kitui maava kũpromotiwa. Alimũ ala mavutiwe kuma taliki 6 mwei wa 4 2018, onthe nĩmakwĩvwa pension yoo, nũndũ myaka ĩla yĩ ĩtina wa vala wavutĩlwe ndĩ na relationship na kĩla kyaũvuta ĩvinda yĩsu, na maũndũ angĩ mengĩ. Ndĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Amanyĩw'a ala matanaĩka nesa mũtianinĩ wa Form 4 mwaka mũthelu nĩmathuthw'a kwĩkũnĩa na masomo ma kĩũvundi ta nzĩa ĩmwe ya kwaĩlya woni woo. Ũkũlyo ũũ waumwa nĩ Doctor Temi Mutia, ũla nĩ ũmwe wa asomi ĩlembetani ya Mwingĩ, aimenda asyai kũthangaasya na kũnenga maũtao syana ila itanaĩka nesa mwakanĩ mũthelu. Ĩngĩ maimenda ala maneekie nesa kũkũlya maũtao ĩũlũ wa course ila mavanĩĩe kwĩka nthĩnĩ wa imanyĩsyo nene nĩ kana kũkwata ũmanyi mbeange mbee wa kũthi imanyĩsyonĩ isu. Osea Kĩmanzi nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Aineena na Vilingi wa Maũvoo, Doctor Temi nĩwathangaasya amanyĩw'a onthe ala matanavikĩa kwĩka nesa mũtianinĩ wa kĩlasi kya Form 4 mwakanĩ mũthelu kwĩkũnĩa na masomo ma kĩũvundi ta nzĩa ĩmwe ya kwaĩlya ũnĩ woo. Ayasya kana mawĩa ma kĩũvundi nĩmo methĩĩtwe mayuna andũ aingĩ matukũnĩ aa. Syana nĩsisye ĩ trend ũla ũndũ siperformĩe, na wĩthĩa syana mbingĩ, mbingĩ vyũ syĩ na D, D minus, na kaĩndũ kangĩ o kaĩ o vau. Ii ve o imwe siendete o vandũ vau, na isu nĩmo mei maingĩ vyũ 2025. Na syana isu nĩenda vala kana ka mũthemba ũsu kaĩnĩke ĩkũne ngoo, osa vinya, nũndũ isu nĩ performance yonanisye o ya ĩvinda kĩmwe, ndiũmini kana you are a failure na you are useless. Ve ũndũ ũtonya kwĩka wĩ ona grade ĩsu yaku, at least nũnavikie kĩlasi kya Form 4. Ve na National Polytechnic ila syĩ Kitui, ĩmwe yĩ Nũũ, na ĩngĩ yĩ Seikuro. Asyai na syana nĩngũmũkũlya kwa ndaĩa vyũ mũsisye syana tũsi encourage si apply ma course kũu katika sukulu isu. Nũndũ nĩ sya silikalĩ, nĩ recognized nĩ silikalĩ, nĩ supported nĩ silikalĩ, na wauma vu wĩuma wĩna ũtaalamu waku, wĩna skill yaku ũtonya ũtũmĩa katika maisha maku. Maũndũ ma kwĩka beauty therapy, saloon, catering, hairdressing, landscaping. Ve syĩndũ mbingĩ mũno syĩsomethw'a katika institutions isu ilĩ. Kwoou ngũmũkũlya mũtate. O wĩ o vo, Doctor Temi nĩwakũlya amanyĩw'a namo ala maneekie nesa na kũkwata ĩvuso ya kũlika imanyĩsyonĩ nene, kwosa mwanya kũkũlya motao kwĩ asomi nĩ kana kũkwata ũmanyi mbeange ũkonĩa masomo ma ĩũlũ mbee woo kũlika imanyĩsyonĩ ii. Ona ala nao mwĩkie nesa, mwosa C plus, mwosa B, mwosa A, nao mũũthi university, nũseo mũneenany'e na asomi ala methĩĩtwe mbee wenyu, mũsisye nĩ kosi syĩva mũtonya kwĩka. December, nĩnathoketw'e nĩ syana sya universities sya Mwingi West, na twathi twaneenany'a. Na nĩnaseng'ie mũno, syana vakuvĩ 200, no twana twĩlĩ tũnekaa courses sya KMTC, na kamwe kanaĩ Thika Polytechnic. Ala mũthi kwĩka degree, choose mwĩthi kwĩka degree ya mũthemba mwaũ, nũndũ ve o masomo amwe traditional, lakini ũkwĩsa ĩthĩa ti ta ve ũndũ wĩka wĩ na degree ĩsu nĩ nzeo, lakini ti ta ve ũndũ ĩkũtethya, ti ta ve ũndũ ũngĩ ũtonya kwĩka nayo. Kwoou wĩthĩe nĩmweka courses isu kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma mũsyĩnĩ wa Mwingi, kĩlio mbungenĩ kya Mwingi ya Katĩ, kaũntĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Maũvoo asu make Hosea Kĩmanzi mo tũnenge ĩvuso ya kwamba ũsemba ũthyũmũonĩ mũnini. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye na maũvoo angĩ na tũkũmbanĩsye nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo. Tũtambĩte kwĩnĩa maũvoo maitũ, tũkwĩthĩwa twĩkunĩkĩla maũtũmani maku ala ũkwĩthĩwa ũtũmĩte kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Tũtavĩtye kana nũkwona serikali ya President William Ruto yĩkĩĩte kĩthito kya kwĩana kũĩkĩĩthya kana nĩyakwata mbau masomo. Ndũkathi vaasa. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ wa 5 mwei wa mbee twĩ Makĩndũ Skego Shops, kũng'ethanĩsya na Mũmbũnĩ Driving School kũthengeanĩa na Total Petrol Station. Wa kelĩ matukũ 6 twĩ Kathonzweni, Wind Shakers, ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 7 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, matanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 8 twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naekana Booking Office. Wa katano matukũ 9 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ matukũ 10 twĩ Kambuti na Wakanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanaani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 44 22 55, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Ve vata mũnene wa asyai ala amanyĩw'a moo manaminie masomo ma kĩlasi kya grade ya 9 na matanakwata maũsũngĩo maĩlu, na ĩngĩ mena wĩto wa kwenda kũlika maũndũnĩ ma kĩũvundi makatwawa imanyĩsyonĩ sya kĩũvundi vandũ va kũekwa maendee na kũnyamaĩa mĩsyĩnĩ na kũlika mĩtuonĩ myathe. Ũũ nĩ wĩto na ũkuma kwa mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya ene imanyĩsyo sya kĩũvundi kaũntinĩ ya Masaku, Doctor Collins Kitaka, ũla ĩngĩ waendeea na ũkũlya andũ ma ngoo ya ũlau na maovisaa ma silikalĩ matetheesye amanyĩw'a kuma mĩsyĩ ya ũkwati mũnini kũlika imanyĩsyonĩ ii sya ĩũlũ. Nũtonya ũkwata maũtũĩka me kĩvathũkany'o na ma kwĩyendeesya thayũnĩ woo. Na twĩ na syana mbingĩ syĩ mĩsyĩ, ila inaminie form 4 na ila ingĩ ila inaminie grade 9. Na o tũ advise, twendaa tũ advise asyai maitũ kana ta maminie grade 9, government nĩĩvangie ila syĩtwa pathways, ila syaĩle ũ pursue their career lines, ila syaĩle kwĩka. Na at the same time, government no ĩnaetie kana syana ila sitenda ũ pursue the career line isu syĩ katika pathways ila inengetwe, syĩ na option ya ũjoin TVET institutions kana in sukulu ila sya ũvundĩsya ũvundi syĩke course ya artisan. Artisan nĩ course ila tũvundĩasya sya ũvundi ta sya plumbing, sya makanika, carpentry, dressmaking, hair dressing, na course o mbingĩ ila sya artisan tũnengana, ila course, ila school registered, ta Mumbuni Engineering nĩ ũvande wa TVETA, syĩ allowed kũnengane. Kwoou tesya syana ila site na uwezo kana itenda ũthi to grade 10, government nĩmalawĩte mathi meke ma choose artisan. O na wĩ o vo, nĩwaendeea na ũkũlya asyai methĩwe me metho, nĩweta kana ve amwe ma angangany'a mambĩĩie kwĩyumĩlya yu na kwĩtw'ĩkĩthya imanyĩsyo sya kĩũvundi, maendee na ũvena asyai ilovia. O ĩngĩ ndaendeea na kwĩkaĩla andũ ma ngoo ya ũlau kũtetheesya aingĩ ma amanyĩw'a ala me mĩsyĩnĩ nũndũ wa ũkosa ilovia. Kĩla kĩngĩ nĩasya nũndũ wa kwĩthĩwa asyai aingĩ namo mena problem ya payments sya fees, nũndũ kwĩ o na thĩna na kũilye ũu kũi na mbesa nesa. Tĩmbwa tĩkũlya afadhili ala matonya ũtetheesya, o na even all the charitable organization ila itonya kũtetheesya syana nĩ kenda wĩthĩe nĩ syasoma. Tũtw'ĩkĩe kw'oko ithyonthe vamwe, tũtetheesye syana sikekale mĩsyĩ. Nĩ important kwa asyai mũitwaa kana sukulu, ũ make sure kana sukulu ĩsu nĩ registered nĩ silikalĩ. Na silikalĩ mũvande ũla ũregisteraa sukulu sya training nĩ sector ya education yĩtawa TVETA. TVETA nĩyo ĩregisteraa sukulu syonthe sya training. Na no ũseo ũtanamba ũtwaa kana kaku sukulu, ũkahakikisha sukulu ĩsu nĩ registered, ndũkatwae syana ila tũsyĩtaa basket college, na kana kayemesa ĩka mũtiani, kana kana kayuma kate na valũa. Ũu ũko ĩvindanĩ ĩla asyai maendee na ũtwaa amanyĩw'a moo masukulunĩ ma sekondalĩ kũendeea na masomo ma CBE, kũu amanyĩw'a aingĩ maendee na ũkũlw'a o malike imanyĩsyonĩ sya kĩũvundi kwĩkwatĩa maũtũĩka ala matonya kwĩyakĩa namo mĩkalĩle. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kĩwanzanĩ kya kĩũvundi kya Mumbuni Engineering, kauntinĩ ya Masakũ. Ngwatanĩo ya andĩki ma maũvoo kuma kauntinĩ ya Masakũ na ĩla ya Makueni nĩmakwatĩanĩa vamwe kyathĩnĩ kya kũmumaasya Japheth Makau, ũla ũnaĩ mũandĩki wa maũvoo wa kĩsese kya KTN, kyathĩ kĩla kyaendeea mũsyĩ kwake Malili, kauntinĩ ya Makueni. Nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ, andũ ma mũsyĩ vamwe na andĩki ma maũvoo nĩmamũweta Makau ta ũnaĩ mũandĩki ũneyumĩtye kũtwaĩĩsya wĩa wake na kĩthito. Vala ĩngĩ kyathĩ kĩĩ kyavikwa nĩ atongoi ma kĩvathũkany'o, vala ũneeni waendany'a na wa atongoi asu ala mevikĩte kyathĩnĩ kĩu, evo minista mũvĩanĩ wa finance kana wa kĩnandũ kauntinĩ ya Masakũ, Catherine Mũtanu, na mũtai wa gavana wa kaunti ya Masakũ maũndũnĩ ma mĩkũmũkanĩlye, Nico Nyamai. Titus Makau na maũvoo. Hao watatuongelesha. Kwa hivyo Nĩ mathiko ala mevikĩtwe nĩ mũtai wa gavana wa kaunti ya Masakũ, Nico Nyamai, e mwamba na minista wa kĩnandũ wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Catherine Mũtanu. Kyathĩnĩ kĩĩ, Nico Nyamai nĩwakathĩĩa ngwatanĩo ĩla Japheth ũnaĩ nayo na andĩki ma maũvoo nthĩnĩ wa kaunti ya Makueni na Masakũ, aitavya ene nthĩ kana ngwatanĩo ĩkamatwaa vaasa. Kitu moja ambayo imenifanya ama nimejua about kuachwa na rafiki yetu is the togetherness, the unity that I've seen in journalists and correspondents in Machakos and Makueni County. You guys are one. Na namanya kana nĩmwaũngama na ũmwe wenyu ũndũ vatonyeka. And I wish kana ithyonthe ũndũ our senior Martin Masai waasya, mĩsyĩ nĩyalikile maũndũ. Ithyonthe tũkaĩlya ũkwatana na tũkaũngama ũndũ noona aandĩki aa ma maũvoo makwatanĩte. I think we can go far. Na ĩmwona kana Makau nĩendekete. Ni kitu ya maana pia tujiulize, siku ya leo kama ungekuwa, wale watu ambao unashinda na wao, can they really come? O ĩngĩ, minista wa kĩnandũ Catherine Mũtanu nĩwakwata mbau ndeto sya mũtai wa gavana wa Masakũ Nico Nyamai, aiweta kana nĩwendeeiw'e nĩ ngwatanĩo ya andĩki ma maũvoo, na vala woosa mwanya ũũ kũmũtũngĩa mũvea gavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti kwa kũũngamĩa ngalama ya ũiiti wa Japheth. Nĩenda kwasya, ndinalikanĩte na Makau mũno. But I want to tell you for a fact, journalists aa me vaa, and I want to appreciate you. They loved this man. Nĩnookie kũmũmanya towards the end, e mũwau mũno, na weethĩa mesyokanĩsya ovisinĩ maimbĩa, "Waziri, department ya communication ndĩ vaa kwaku. Ĩĩ. Nĩwĩsĩ Makau nĩ mũwau. Mbĩtĩkĩlĩthyai nĩete appreciations sya kĩveti kya Makau. Jackie, thank you so much. Ngai akũathime, akwonekanĩe, na ũithi vala Ngai ũkwenda, na ũla ũkenda kũkwĩka naĩ, Ngai akadili nake. I saw a real wife. Mtaniruhusu nisome ujumbe wake, kwa sababu alisimama na hii familia. They will tell you hakuna mtu aliwaitisha shilingi hospitali katika bills za Makau. Makau alipokuwa mgonjwa, gavana alisimama na yeye. Throughout that period, wakati wa tukipanga mazishi, tulisimama na yeye. Nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma ũtũinĩ wa Kyamũthamba, ũla wĩ wodinĩ ya Kĩkoko, kauntinĩ ya Makueni, Titus Makau. Nĩ mũvea mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nũndũ wa kwĩtĩkĩla tũnengelelye maũvoo maitũ. Vau nĩvo twĩkĩa ngithĩlo maũvoo maitũ masaanĩ ma saa 3. Sharon Ndinda nĩwandetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania, nĩkwendea kĩwĩoo kya mwana.